satwa lahir ke dunia telah menjadi manusia. Di tengah-tengah suku Sakya, hari Waisak kini telah tiba, hari lahir Pangeran Siddhartha. Hari keramat nan bahagia bagi semua umat Buddha. Bodhisattva lahir ke dunia telah menjadi manusia. Di tengah-tengah suku Sakya, hari Waisak kini telah tiba. Hari lahir Pangeran Siddhartha. Hari keramat nan bahagia bagi semua umat Buddha. Semua bodhisattva lahir ke dunia telah menjadi manusia. Di tengah-tengah suku Sakya, wow, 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 wow. Hari Waisak kini telah tiba. Hari lahir Pangeran Siddhartha.